אין די פרשה האט יעקב אבינו געזאגט, ער האט געטראפן יוסף האט ער אויסגערופן, ראה פניך לא פללתי, צו זען דיין פנים האב איך אפילו נישט געטראכט, נישט נאר דער אייבערשטער האט מיך געמאכט איך זאל דיר קענען זען, והנה הראה אותי אלקים גם את זרעך אפילו דיינע קינדער. לכאורה איז שווער, וואס איז דער לשון הראה אותי, ס'וואלט געווען גענוג צו שטיין, והנה הראה אלקים גם את זרעך, דער אייבערשטער האט מיך געוויזן אויך דיינע קינדער, ווייס איך אז ס'מיינט שוין אים אויכעט, יוסף אויכעט, וואס פעלט אויס די אותי? איז העלפט מיר צו דא רב פערלמוטער, ייטב לב זאגט אז צו ידיעה אז די זיווג כהונה פון יוסף איז געווען similar צו די צורה פון יעקב אבינו, אבער נישט נאר אויף א physical אויסגעזען א ענליכקייט, נאר די הייליגע צורה, די ריינקייט וואס איז געווארן אויסגעאיידלט דורך די תורה, איז אויך געווען similar, יוסף'ס צורה האט מקבל געווען די תורה פון יעקב, איז זיין צורה אויך אויסגעאיידלט געווארן דורך די תורה. so יעקב הערט יוסף לעבט נאך אין מצרים, האט אנגעהויבן ציטערן ווער ווייסט אזא טמא'נע פלאץ מיט אזויפיל נסיונות, קען זיין ער האט שוין נישט די איידעלע הייליגע צורה, קען זיין ס'איז קאליע געווארן. ער האט אים געטראפן אין מצרים שטייט יעקב האט געזאגט אמותה הפעם אפילו ווען ער וואלט יעצט נפטר געווארן וואלט אויך נישט געווען געפערליך, אחרי ראותי את פניך כי עודך חי, כי עודך חי, די צורה לעבט נאך, ס'איז נאך דא א לעבעדיגע צורה, ס'איז נאך ריין, ס'איז נאך הייליג, האט ער זיך שטארק געפרייט. יעצט האט יעקב נאך א גרעסערע חידוש, נישט נאר יוסף אליינס האט א הייליגע צורה, נאר אפילו זיינע קינדער וואס זענען געבוירן געווארן אין מצרים קען מען אויך זען די זעלבע קדושה, פארדעם האט ער געזאגט, ראה פניך לא פללתי, צו זען ביי דיך די הייליגקייט, דאס איז שוין געווען א גרויסע קידוש, א גרויסע חידוש. והנה הראה אלוקים אותי, דער אייבערשטער האט מיך געוויזן דיין הייליגע צורה, גם את זרעך, אפילו ביי דיינע קינדער, אז די קדושה איז אריבערגעגאנגען צו זיי אויך, דאס קען נאר זיין דורך די תורה הקדושה, איינע פון די benefits פון לערנען תורה בקביעות איז עס איידלט אויס די מענטש, מאכט א איידעלע צורה, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין צו קענען ווייטער לערנען בקדושה וטהרה, sorry for all the mistakes and thank you for listening.